Oke, jumpa kembali dengan saya Hemri Danon di Klinik Burung. Sebelumnya selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam yang lagi bersantai-santai di sana ataupun yang lagi galau dengan burungnya yang lagi sakit ya tentunya. Di sini saya mau membuat sebuah video menjelaskan tentang penggunaan obat kanabiotik, tata caranya, kemudian pantangan-pantangannya. Jadi karena banyak yang bertanya ya, bagaimana menggunakan obat kanabiotik ini ya. Jadi bagaimana cara menggunakan obat kanabiotik ini untuk burung yang sedang mengalami batuk kick seperti itu ya. Nah, di sini kita langsung saja ya menjelaskan tentang penyakit ini. Jadi sebelum kita masuk ke cara penggunaan obatnya, saya akan sedikit memberikan gambaran dasarnya tentang penyakit ini. Jadi penyakit batuk ini adalah infeksi saluran pernapasan akut lah kalau di kita ya. Infeksi saluran pernapasan akut dan dia rawan sekali menyerang di paru-paru kalau didiamkan gitu ya. Nah, proses dari penyakit batuk ini biasanya kalau awal dia sakit, baru batuk sehari, 2 hari, 3 hari misalkan, di bawah 5 hari dia batuk, kemudian diberikan obat ini, biasanya nanti sembuhnya itu akan cepat. Ada yang diberikan cuman sekali atau 2 kali dia sudah nggak batuk. Tapi kalau baru 5 hari ke bawah itu biasanya nanti batuk, kemudian setelah kita berikan pengobatan itu biasanya akan seraknya itu akan hilang gitu ya. Lain cerita kalau misalkan burung batuk ini sudah lama gitu. Jadi kalau burung yang batuknya sudah 1 bulan, 2 minggu seperti itu, pasti nanti kalaupun batuknya itu sudah sembuh, dia pasti akan menyisakan serak gitu ya. Nah, nanti di belakang kita juga akan menjelaskan ya tentang detailnya. Sekarang kita masuk ke tata cara penggunaan kanabiotik ini. Jadi untuk burung murai misalkan dia sakit batuk, kemudian kita mau memberikan obat ini dengan cara dioles lewat media jangkrik gitu ya. Nah, kalau efektifnya biasanya kan jangkrik kita lepas kaki-kakinya, kemudian kita taruh di cepuk, terus cepuknya kita tetesi, kita aduk-aduk gitu kan. Nah, itu menurut saya nanti kurang efektif. Karena apa? Karena obat ini pahit, Mas. Jadi obat ini agak pahit. Jadi nanti kalau burung itu sensitif terhadap rasa yang pahit atau dia trauma terhadap obat, itu malah nanti tidak dimakan gitu ya. Nah, caranya bagaimana? Kalau teman-teman pengen dengan media oles, ibaratnya ini jangkrik ya, ini kepala, ini pantatnya. Nah, kita oleskan saja di bagian pantatnya sini, melingkar gini. Nah, pemberiannya kalau oles seperti itu, kita berikan selama sehari itu 3 kali, pagi, siang, sore.
Kemudian di air minum juga berikan 5 tetes dengan porsi air yang 1/4 saja. Kenapa 3 kali? Karena kalau dioles di jangkrik itu rata-rata nanti burung akan makan jangkriknya kemudian dilepeh di bawah. Nah setelah dia turun di karpet, maka obat ini banyak yang nempel di karpet, akhirnya banyak obat yang akan hilang, begitu kan. Makanya kita berikan sehari 3 kali supaya dosisnya bisa masuk ke dalam aliran darah itu tepat gitu ya. Jadi standar yang dari klinik itu tetapkan, dia harus ada obat ini masuk ke dalam aliran darah itu paling tidak itu 4 tetes supaya kuat untuk menghantam bakteri itu, karena penyakit ini sangat menurut saya sangat kuat ya, gampang sulit. Jadi pastikan obat ini kalau mau memberikan dengan cara oles itu sehari 3 kali. Kalau misalkan dia sudah nggak batuk, nanti dosisnya bisa dikurangi sehari 2 kali saja. Untuk pemberian dengan cara disuntik boleh asalkan obat ini bisa masuk. Karena biasanya kalau suntik itu bocor, nanti biasanya kan obat itu dalam perut itu kan banyak. Akhirnya burung itu tapi tetap nggak dimakan biasanya. Nah, kalau bagi teman-teman yang suntik di jangkrik, itu harus pinter-pinternya sampean dalam hal menyuntik ya. Harus pinter-pinter kalian menyuntik obat ke dalam jangkrik. Kalau disuntik obat itu bisa masuk dengan baik, cukup sehari 2 kali saja obatnya, pagi dan sore. Air minum boleh diberikan, tetap air minum ini 5 tetes, kemudian 24 jam sekali air minum ini yang dikasih obat ini harus diganti gitu. Kalaupun misalkan dengan cara oles, secara oles di jangkrik ataupun suntik di jangkrik, burung tetap nggak mau makan, langkah satu-satunya ya harus ditangkap burungnya. Kalau cuman mengandalkan obat ini masuk ke dalam air saja, saya pastikan burungnya pasti minumnya cuman sedikit. Kemudian akhirnya nggak bisa melawan bakteri itu. Jadi ini itu kejar-kejaran dengan waktu, karena semakin lama penyakit ini yang nanti kalau takutnya itu sudah masuk ke infeksinya ke paru, jadi akan sulit diobati kalau infeksi itu sudah masuk ke paru ataupun katup parunya gitu ya. Nah untuk cara tetes di paru itu caranya tetap 5 tetes sehari 2 kali. Air minum nggak usah diberikan, nggak apa-apa. Sehari 2 kali 5 tetes, tapi cara netesnya kita tangkap dulu ya, misalkan ya burungnya kita tangkap dulu. Setelah ditangkap, biarkan burungnya itu diam sejenak sampai nafasnya tidak ngos-ngosan ya. Biasanya ditangkap karena burung punya infeksi saluran pernapasan, biasanya kalau ditangkap dia itu akan capek gitu ya. Nah setelah ditangkap, biarkan burungnya diem dulu, napasnya sudah mereda. Kemudian penetesan, kita buka paruhnya, kita agak dongakkan gini ya burungnya ya, ke atas gini. Kemudian biarkan lidahnya itu turun dulu. Lidahnya nanti akan turun ke paruh bawah. Setelah dia turun, botol ini, ujung botol ini diteteskan di ujung lidahnya. 1 tetes saja. 1 tetes, kemudian kita lepas, biarkan burungnya itu kelcep-kelcep, akhirnya obat ini masuk kan. Nah setelah obat ini masuk, kemudian kita buka lagi, teteskan 1 tetes. Ini untuk amannya, karena apa? Kalau sebetulnya 2 tetes boleh, langsung 2 tetes atau 3 tetes, asal
kita sudah pinter ya, takutnya nanti dia tersedak masuk ke paru-paru, akhirnya burungnya langsung bisa mati gitu ya. Nah, pemberian obat baiknya diberikan selama 5 hari untuk awalan. Kalau dia itu masih batuk, obat ini boleh diberikan selama 10 hari maksimal. Bagi yang masih batuk ya 10 hari, kemudian setelah 10 hari kita jeda 1 hari. Nanti berikan lagi. Atau misalkan berikan 5 hari, jeda 1 hari, berikan lagi 5 hari, seperti itu. Nah, bagi burung-burung yang sudah sembuh misalkan ya, obat ini diberikan, ada yang masing-masing berbeda burung-burung. Ada yang 3 hari diberikan burungnya sudah nggak batuk. Tapi ada yang sampai 1 minggu burungnya masih batuk, seperti itu. Jadi kita itu, karena kita melihat secara visual, burung ini itu infeksinya udah sampai mana, seberapa besar infeksi itu tidak terlihat. Makanya masing-masing burung itu taraf penyembuhannya itu berbeda-beda. Nah, kalau burung sudah sembuh dari batuknya, obat tetap diberikan. Misalkan dia 3 hari diberikan obat sudah nggak batuk, berikan aja obatnya 5 hari, jeda 1 hari, berikan lagi obat ini selama 3 hari atau 5 hari, nanti jeda lagi, berikan lagi. Nah, ini adalah pemberian obatnya ya, cara-cara pemberian obatnya. Nah, untuk pantangan, untuk burung, semua burung, karena banyak yang masuk cuman burung murai ya, untuk burung yang sakit infeksi saluran pernapasan atau batuk ini tidak boleh dikasih kroto. Kenapa kroto? Kenapa kroto itu nggak boleh ya? Karena kroto itu dia itu rawan nempel di tenggorokan. Jadi gimana ya? Di tenggorokan itu burung yang lagi mengalami infeksi saluran pernapasan biasanya kan lendirnya banyak itu ya. Nah, kroto itu adalah makanan yang gampang sekali nempel di tenggorokan. Nah, kalau misalkan kroto itu nempel, kemudian dia bisa turun sampai diolah ke pencernaan, itu nggak masalah. Tapi kalau dia nempel dan berhari-hari di situ, sampai kroto itu kemudian busuk dan pecah, itu akan memperparah keadaan. Karena protein yang sangat tinggi itu, kalau dia itu busuk, kroto yang busuk itu kalau dia pecah di dalam sini, itu bakterinya nanti akan nambah parah. Biasanya burung nanti akan tambah parah kalau dikasih kroto. Apalagi kroto itu nempel di tempat di mana dia mengalami peradangan atau luka. Itu kroto nggak boleh diberikan. Kemudian makanan-makanan yang sifatnya lengket, seperti pur yang halus, itu jangan ya. Pur yang halus itu jangan. Kalau pur kasar nggak masalah. Jadi ada lagi seperti cacing. Cacing itu kalau dia langsung ditelan sih nggak apa-apa, tapi kalau di totol itu kan di dalamnya itu kan ada lendir yang dalam perutnya itu kan lendir yang lengket itu ya, seperti lendir itu takutnya kalau itu juga nempel, itu nanti akan memperparah. Nah, kalau burung-burung pemakan buah itu biasanya pisang ya, pisang atau sifatnya yang lengket-lengket seperti itu, yang gampang lengket seperti itu, coba hindari dulu. Kalau makanan yang paling aman itu jangkrik. Kalau ular kandang, ular Hongkong bagaimana? Itu kalau misalkan tidak terpepet. Kalau misalkan sudah terpepet ya monggo saja, dengan segala resiko. Itu pantangan dari
hal makanan. Kemudian pantangan yang kedua, burung selama sakit ini tidak boleh mandi dan nggak boleh dijemur ataupun embun. Karena apa? Biasanya burung yang sakit ini itu bakterinya gampang sekali berkembang kalau dia kena dingin, kena panas, itu cepat sekali. Makanya usahakan jangan mandi dulu selagi burung itu masih sakit ya. Usahakan jangan mandi dulu. Kemudian jangan dijemur dulu, walaupun dia sudah nggak batuk. Selagi burung itu masih serak, seraknya serak parah, seraknya serak banget, paro, suaranya masih gimana ya, berat seperti itu jangan dijemur. Walaupun misalkan burungnya nanti coba mandi, dia sudah nggak batuk, tapi dia tetap nggak boleh dijemur. Jadi burung-burung yang serak, burung-burung yang suaranya berat seperti itu, jangan dijemur. Karena kalau kita melakukan penjemuran, itu nanti takutnya infeksinya itu akan membuka kembali dan burungnya akan batuk lagi gitu ya. Kalau mandi misalkan dia sudah nggak batuk ya nggak masalah ya, mandi tapi jangan sering-sering. Kemudian untuk awalan kita boleh ngajari burungnya itu diablak dulu. Sehari diablak, tapi ya pelan-pelan, jangan langsung sehari ya. Setengah hari atau 1 jam, 2 jam diablak, oh dia nggak batuk, kodong lagi. Kemudian diajarilah pelan-pelan gitu ya. Karena apa? Misalkan sudah diobati burung ini dan dia nggak batuk, itu kan masih menyisakan peradangan. Jadi di tenggorokan ini kaku-kaku, bekas peradangan, kemudian bekas iritasi, mungkin dia luka. Nah itu kan butuh proses untuk pemulihan. Selagi burung itu peradangannya memang belum pulih, diharapkan jangan menggunakan penjemuran. Daripada nanti sakit lagi gitu ya. Terus pengobatan bagaimana? Ya obat secara berkala jalan terus. Tapi alangkah bagusnya kalau misalkan diberikan vitamin gitu ya untuk mempercepat proses pemulihan peradangan ini. Karena kalau anabiotik itu vitamin untuk peradangannya itu ada, tapi cuma sedikit sekali, tidak banyak. Dia spesifik untuk membunuh bakteri-bakterinya gitu ya. Kalau vitaminnya sebetulnya ada sendiri, tapi sepertinya belum keluar ya. Namanya Voice Care. Tapi itu belum keluar. Dia murni vitamin untuk tenggorokan. Kalau misalkan ada merek-merek lain yang untuk pemulihan pita suara, mungkin boleh diberikan ya. Bebarengan dengan obat ini gitu. Misalkan obat ini diberikan, siangnya dikasih vitamin, itu nggak apa-apa. Jadi kita obati secara berkala. Walau untuk burung yang batuk itu biasanya pengobatannya akan panjang ya, akan panjang. Karena sambil menunggu proses pemulihan dari sal pernapasan yang kaku, yang tidak elastis, makanya akan menghasilkan suara yang paro, yang serak. Nah, nanti kalau ini sudah elastis kembali, nanti dipastikan suaranya akan pulih lagi. Tapi bagi burung-burung yang sudah terlambat pengobatan, biasanya nanti akan cekrekannya itu untuk pulih total seperti sedia kala itu akan lama. Biasanya cekrekannya akan kependem, tek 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 kayak gitu, akan kependem. Walaupun suaranya sudah mulai pulih. Nah itu perlu proses pemberian vitamin itu dan pemberian antibiotik ini secara berkala. Kalau nggak seperti itu nanti biasanya akan bangun lagi itu bakterinya. Makanya bagi teman-teman yang punya burung batuk, hendaknya itu pengobatannya totalitas dalam arti benar-benar sampai tuntas. Kalau dia sudah mulai enak, mulai bongkar
materi, kemudian coba digantangkan lagi, dia nggak batuk, berikutnya digantangkan lagi, akhirnya batuk kembali gitu. Biasanya terjadi seperti itu. Makanya pelan-pelan diobati dulu, kondisikan dulu, kemudian baru kita setting untuk ke gantangan atau ke lumba. Kalau misalkan burung ini sudah benar-benar pulih ya. Kemudian obat ini sebetulnya obat ini sudah ada, apa itu, vitamin, kemudian ada anti nyerinya, ada anti peradangannya, anti bakterinya, sudah komplit ini. Dan untuk teman-teman yang mau mencari obat kanabiotik, nanti ada di link Shopee ya, di link Shopee yang apa itu, di sana yang komplit. Jadi komplit ini dalam artian misalkan untuk burung murai tinggal pilih untuk burung murai, misalkan untuk burung kacer pilih untuk burung kacer, atau untuk burung pemakan biji-bijian seperti itu. Karena beda ya, beda. Ada kalau untuk pemakan biji-bijian seperti itu nanti ditambahi kanabiotik ini dengan kandungan anti parasit ataupun jamur, karena memang penyebab dari batuk ini berbeda-beda. Nah, bagi teman-teman ini apa itu ulasan yang semoga membantu teman-teman yang baru mencari bagaimana caranya menggunakan obat kanabiotik ini. Nanti buat teman-teman yang masih bingung, boleh nanti WA saya ataupun ada itu nomor di brosur, hubungi saja nomor yang ada di brosur di obatnya, nanti bisa sharing di sana. Mungkin cukup sekian dari saya. Jika ada salah-salahnya, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya, dan jumpa lagi di lain kesempatan.